dobro došli u grad. Ste dobro? Kaj se, ste dobro, svi dobro. Ide. Odi. Evo, tu je grad Zagreb. Evo, 69 km. Evo ga. A ti znaš koga imaš za prijatelje? Kyoto, Tromsø, To je Bolonju, to. Budimpeštu. Napraviti od Hrvatske evropsku Hrvatsku. Skočio sam s broda u vodu zajedno. Tako je. Ospić nema. Nikad nemate. Imamo Moj slogan je idemo delat. Prema tome, ne samo da zovem, nego to i radim 10 godina. Robinu za 10 godina, odnosno 7, 8 ili 10. Ne, sa svoje 54 godine mislim da za... Pa kaj stigao se... Nije šonjo, jel? Ne, nego se stigali ih ne gecati dobro. Ali šala 3 do 6 mjeseci, osiguramo posao za onih koji trebaju delati. Mladima besplatno obrazovanje na svim razinama. Da je Milan budući predsjednik. Zahvaljujem se, iskoristit ću priliku, zahvaljujem se, kaj rekao sam uz